māʻolunga. Ko e Tuʻiloa, ko e taulunga ko eni mei loto ʻapi. Hala Fielakepa mei Painitua. Ko e kiʻi fāmili masiva pē. Ko e fāmili ni naʻa nau ʻi fakamolemole pē. Meʻa ʻi ai e foʻi taimi naʻa nau ʻikai ke nau tui ke fakaongo, pea nau mavahe ʻo fokotuʻu e tauʻatāina. Pea hoko ai e kiʻi konga ʻe taha ʻi loto ʻapi, ko hono hingoa ko Taʻeloto ki ai. Ka ko e ʻaho ni, ʻikai ke toe fai ha taʻeloto ki ai, te mau loto malu ki ai. Ka ko eni ʻoku mau lele mai, naʻa mau hifo atu pē ki Fanga ko Paka. Ka ko eni ʻoku mau hake mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu ʻe he kiʻi fāmili tuʻa ko eni, mo e masiva. Ko e kiʻi fānau tama pē mei loto ʻapi. ʻIa Sione Palu, kae pehē kia Paula Pahulu, kia Pahulu Palu, kae pehē foki kia Mōsese Pilose Palu. Nautolu eni ʻoku nau lele mai. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e mataʻilēpuaki pē mo e kiʻi mataʻimaʻanu. Feinga atu ki he tāmaki atu ki he fatongia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi tekiteki e kiʻi taulunga tuʻa ni fengo pangani mafe. Mālō. Ko e fasi foki. Ko e fasi eni, tange ki ʻofefine. Ko e fasi eni naʻa mau hiva he CBS Haveluloto. Ko e laki ena ʻa Pilinisesi Kaimana. Pea ko ia, ʻe taʻele mai ʻa ke tau. Hopo ki loto ki ʻa tau. ia. Kau fakahoko atu muʻa ʻa e tauʻolunga ko eni ke lava. Tauʻolunga ʻa Tēvita mo Melelola Lātū, feʻunga mo e 10,000